Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лӏы и гъуэгу. Илъэс блыщӏрэ тху махуэщӏыр игъэлъэпӏащ лъэпкъым и ӏуэхум ноби жыджэру хэт, хэгъуэгу Адыгэ Хасэм илъэс куэдкӏэ и пашэу щыта адыгэлӏ нэс Шэрджэс Мухьэмэд. Зыхуэсакъыжыныр нэхъапэщ. Гъэм и зэман зэблэкӏыгъуэм цӏыхухэм япкърыкӏ пыфсыфыр къызэуалӏэхэм я бжыгъэм зеӏэт, абы узэрыпэщӏэтын ӏэмалхэр яубзыхуащ Хьэбэз куейм и деж. Щӏэныгъэм хуэпабгъэу, зэрыхэгъуэгуу щокӏуэкӏ еджэныгъэмкӏэ урысейпсо олимпиадэхэр. Абы бжьыпэр щызыубыдхэм ди лъэпкъэгъухэри яхэтщ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и хэщӏапӏэм щекӏуэкӏащ ди республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид зыхэта эфир занщӏэр. Зы сыхьэтым къриубыдэу хэгъэгу унафэщӏым жэуап яритащ цӏыхухэр зыщӏэупщӏа псоми. Ахэр теухуат узыншагъэр хъумэным, щӏэныгъэ егъэгъуэтыным, транспорт зекӏуэныгъэм, псэупӏэ унэхэм кӏэлъыплъыным, нэгъуэщӏхэми. Республикэм щыпсэухэм махуэ бжыгъэ ипэ иту яублащ эфир занщӏэм екӏэпсэун, я упщӏэхэр ӏэщӏагъэлӏхэм ираӏуэтылӏэн. Ахэр зэрагъэзэхуэжри хэгъуэгу ӏэтащхьэм хуаунэтӏащ. Эфир занщӏэр зэриублэу Темрезовыр 2193 гъэр зэрыкӏуам кӏэщӏу къытеувыӏэри, упщӏэхэр гъэнэӏуэным зыхуагъэзащ. Япэу зи телефон макъ къэӏур хуиту бэнэнымкӏэ Черкесск дэт еханэ еджапӏэм и гъэсакӏуэ Щохъужь Рустамщ икӏи ар зыщӏэлъэӏуа спорт алэрыбгъур къыхуащэхуну къагъэгугъэ. Адэкӏэ упщӏэ куэд мэӏу спецоперацэ къыхэхам хуэгъэзауэ. Республикэ ӏэтащхьэм абдеж къыжеӏэ Украинэм щыӏэ щӏалэхэм я унагъуэхэм илъэсыщӏэм нэс сом 10,000 зэрыратынур. Адэкӏэ мэӏу узыншагъэр хъумэным ехьэлӏа зыгъэгузавэ упщӏэхэр. Темрезовым дэтхэнэми жэуап иретри, зыхуэгъэза къулыкъум я пщэ ирелъхьэ гъэзэщӏапхъэхэр. Эфир занщӏэм и деж ӏэтащхьэм къыжиӏэр цӏыхухэр зыщыгуфӏыкӏ хъыбар гуфӏэгъуэхэри. Гуапэ хъуащ Черкесск и деж гъуазджэмкӏэ сабий еджапӏэ куэд мыщӏэу къызэрызэӏуахынур. Лъэныкъуэкӏэ къэнакъым спортым хуэгъэза нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэри, мыбдежи лъэтоп джэгукӏэр зэрырагъэфӏэкӏуэнури къыхагъэщащ. Сыхьэткӏэ екӏуэкӏа эфир занщӏэм куэдым щыщӏэупщӏащ цӏыхухэр, ахэр теухуат псы, гъуэз кӏуапӏэхэм, псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид мыбдежи къыжеӏэр 2193 гъэм нэгъунэ ди хэгъуэгум и къуажэ къэс процентищэкӏэ гъуэзыр ӏэрагъэхьэнущ. Эфир занщӏэр зэман кӏыхьу щымытами, хъуащ ар купщӏафӏэ икӏи цӏыхухэр зыгъэгузавэ упщӏэ къэс жэуап пыухыкӏа ягъуэтащ. Зэхэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ зэӏущӏэм и плӏыщӏрэ ещанэ зи чэзу зэхуэшэсыгъуэр. Мыбдеж депутатхэр щыхэплъащ пщӏэ щӏамыту цӏыхухэм юридическэ дэӏэпыкъуныгъэхэр зыӏэрагъэхьэфыным теухуа унафэр къэхьыным. Апхуэдэ лъэкӏыныгъэр зиӏэнухэр яубзыхуащ. Къинэмыщӏауэ, сессием щытепсэлъыхьащ сабий къызыхуэхъуахэм я зыпӏхэм мазэ къэс хухэха ахъшэр Пенсионнэ фондымрэ социальнэ страхованиемрэ и пщэ зэрыралъхьэм. Федеральнэ унафэм ипкъ иткӏэ хэгъуэгум хыхьащ ныкъуэдыкъуагъэ зиӏэ жыхуиӏэм и мыхьэнэр. Апхуэдэ ӏуэхум еувэлӏа хъуащ ныкъуэдыкъуэу къалъытахэмрэ и узыншагъэм къыхэкӏкӏэ зи лъэкӏыныгъэхэр нэхъ мащӏэ цӏыхухэмрэ къэралым яхуищӏэ зыхуэгъэдэныгъэм папщӏэ. Зэхъуэкӏыныгъэхэр халъхьащ сабийм и хуитыныгъэр зыубзыху республикэ хабзэми. Адэкӏэ къаӏэтащ икӏи траубыдащ фэтэр бжыгъэу зэхэт псэупӏэ унэхэр зэгъэзэхуэжыным ехьэлӏа унафэри. Сессием и деж тепсэлъыхьа псори тегъэщӏауэ щытащ къэрал хабзэмрэ хэгъуэгу хабзэмрэ зым хуэгъэкӏуэным. Депутатхэм хэплъэн яхузэфӏэкӏащ ӏуэхугъуэ тӏощӏрэ плӏым. Гъэ къэси хуэдэу, бжьыхьэ, щӏымахуэ зэман зэблэкӏыгъуэм цӏыхухэм япкърыкӏ пыфсыфыр къызэуалӏэхэм я бжыгъэм зеӏэт. Нэхъыбэуи ар зыпкърыкӏыр сабийхэращ. Абы теухуауэ Хьэбэз куейм щыщыӏэ щытыкӏэмрэ абы узэрыпэщӏэтыпхъэ ӏэмалхэмрэ наӏуэ къещӏ район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Дунейр хуабэуи тӏэкӏу щытщ, тӏэкӏуи щӏыӏэу щытщ, уэтӏпсытӏу щытщи, цӏыхум зыщитӏэгъэнри зызэрихуэпэнри тыншу къыгурымыӏуэу, нэхъыбэ дыдэу сабийхэр нэхъ сымаджэн щӏадзахэр. Махуэ къэс, пщэдджыжь къэскӏэ районым сымаджэщым къекӏуэлӏахэр. Къуажэ къэс фельдшерско-акушерский пунктым къекӏуэлӏами, врачебный амбулаторие къекӏуэлӏами, участковый больницэ къекӏуэлӏами, Хьэбэз къекӏуэлӏами, дэ дахэ цӏыкӏуу пщэдджыжь къэскӏэ къыдопщытэж, идоплъ. Вот къапщтэу щытмэ, дгъуасэ районым грипп форму, ОРВИ, ОРЗ жыхуиӏэ формэхэу 79 человек къекӏуэлӏа. Абыхэм щыщу ковид зыри яхэтакъым. Нэхъыжьхэм хэчыхьауэ анализ къыдощтэри, Центр гигиены и эпидемиологием дошэ. Абы къигъэлъагъуэр гриппщ. Ковидыр уже ӏукӏуэта, гриппым къигъэзэжа, гъэ къэс дызэресауэ. И. Иджы уи жагъуэ зэрыхъунщи, нэхъ игъэсымаджэр сабийхьэра. Абы теухуауэ сэ цӏыхум захуэзгъэзэну сыхуей, цӏыхум яжесӏэну сыхуей. Фи дохутырым евмыгъэлъэгъуауэ сабийр, антибиотик зэуэ евмыхьэлӏэ. Противовируснэ фиӏэ, ефхьэлӏэ. Витаминхэр фиӏэ, ефхьэлӏэ. Шей хуабэ, шей пщтыр, псыхэгъэкӏ куэд егъэфэн хуейщи сабийр, евгъафэ. Но антибиотикыр, амоксициллин ирехъу, эритромицин ирехъу, сумамед ирехъу, дохутырым имылъэгъуауэ евмыхьэлӏэ. Сыту жыпӏэмэ, адэкӏэ уӏэбэмэ, сымаджэр бгъэхъужыну нэхъ хьэлъэ мэхъу, уже антибиотик ефа сабийр. Мыткӏэ школ садикхэм теухуауэ, вот нобэ махуэм къапщтэмэ, Хьэбэз школыр дистанционное обучение ящӏащ, Зеикъуэр, Псэукӏэ Дахэ, Кызыл-Юртыр и Беслъэнейр. Абы теухуауэ хуабжьу сахуэарэзыщ ди районный отдел образованием, Сидакъ Жанни яхэту, сыту жыпӏэмэ, къапщту щытмэ, сабий сымаджэр куэд дыдэу щытын хуей школыр зэхуэпщӏын щхьэкӏэ. Апхуэдэу ямыщӏу сабийхэр дистанционное обучение ящӏри, дахэ цӏыкӏуу сымаджэмрэ узыншэмрэ зэхагъэкӏауэ унагъуэм исщи, Алыхьым жиӏэу дыузыншэмэ, зы тхьэмахуэ дистанционное обучениеу сабийхэр еджэмэ къыдэкӏыжынухэщ, я ӏуэху ялъагъунущ. Абы теухуауи даже мис фэзгъэлъэгъуну сыхуей, Алыбэрдыкъуэм иджыпсту школыр мэлажьэри, Алыбэрдыкъуэм сымаджэ тӏэкӏу нэхъыбэщ. Мыткӏэ вот укъеплъыхыурэ щытмэ, Зеикъуэм уже школыр лажьэкъым, садики лажьэкъыми, сымаджэу дыгъуасэ яӏар плӏыщ. Сыту жыпӏэмэ, узыр къезыхьэкӏыр дауэ хъуми, ковид мыгъуэми ара зэрыхъуар, иджыпсту гриппми узыр къезыхьэкӏыр сабийращи, сабий узыншэмрэ сабий сымаджэмрэ зэхэбгъэкӏмэ, езы узри еужьыхыжыну зы тхьэмахуэкӏэ. Абы къинэмыщӏауэ, ковид узыфэр зыпкърытхэр нэхъ мащӏэ хъуами, ар ужьыхыжакъым. Пэщӏэт вакцинэр хэлъхьэнри щхьэж и пӏалъэкӏэ йокӏуэкӏ. Тхьэмахуэ зыбжанэ хъуауэ Хьэбэз куей поликлиникэм и деж вакцинацэр йокӏуэкӏ ӏэмалыщӏэкӏэ. Мастэ хэмыту вакцинэ пкъыгъуэр пэкӏуэцӏым ираутхэу. Мы бгъэдыхьэкӏэр нэхъ тыншу къэзылъытэ цӏыхухэми я бжыгъэр махуэ къэси къыхохъуэр. Здыщӏэтха щӏыпӏэхэм къокӏуалӏэхэри я щхьэ яхъумэжу вакцинацэр зыпэщӏагъэкӏ. Блэкӏа лӏыщӏыгъуэм и ижь гъэхэм икухэм ди къэралым демократие зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэр къыщежьа лъэпкъ зэщӏэхъеиныгъэхэр куэду зэхаублэжу щыщыта лъэхъэнэм лъандэрэ адыгэ лъэпкъ ӏуэхум жыджэру телажьэхэм япэ дыдэу зи цӏэ ираӏуэхэм ящыщщ Шэрджэс Мухьэмэд. Ар декабрым и пщӏым ирикъуащ илъэс плӏыщӏрэ тхурэ. Лъэпкъылӏым и юбилейм теухуа зэхыхьэ щекӏуэкӏащ Хьэбэз район библиотекэм и деж. Жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэм теухуа зэӏущӏэр къызэӏуахащ лъэпкъым хуэпэжхэм ятеухуа зэ уадыгэн сыт и уасэ жыхуиӏэ усэ гъуэзэджэмкӏэ. Адэкӏэ зэхыхьэр езыгъэкӏуэкӏ Мамхэгъ Зуридэ пэублэ ищӏащ мис мыпхуэдэ псалъэхэмкӏэ. Шэрджэс Мухьэмэд дгъэлъэпӏэну и цӏэр фӏыкӏэ итӏуэну аращ нобэ. Къызыхэкӏари ауэ сытми къызэрыгуэкӏ ӏуэхугъуэкъым, атӏэ мис мы мазэ дызэрытым, мы илъэсым илъэс пщӏиблрэ тхурэ ирикъуауэ аращ Мухьэмэд. А илъэс бжыгъэм къриубыдэу утепсэлъыхьын щӏэбдзэмэ мы щӏалэм, илъэс тхущӏыр и гъащӏэм зытегъэпсыхьауэ щытыр мынэхъыбэмэ мынэхъ мащӏэу, Лъэпкъым хуэлэжьэнращ. Лъэпкъыр гъэдэхэнращ, и ӏуэхур гъэкӏуэтэнращ. Абы теухуауи ӏуэхуфӏ куэди зэблихащ. Шэрджэс Мухьэмэд жыджэру ӏуэху щӏэныр и лъым хэлъурэ къэтэджа щӏалэт. Пасэу лэжьэни щӏидзат, гуи къылъатат Хьэбэз совхозым и комсомол секретарь щӏалэ жыджэрым. Совет армэм и къулыкъур щызэфӏэкӏа нэужь совхоз унафэщӏ Арышкъуэ Къанщауэ и хьэрычэткӏэ еджакӏуэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым ухуакӏуэ инженерхэр къыздыщӏагъэкӏ факультетым игъэкӏуат. Минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тху гъэм ар къызэриухыу езым и деж къишэжат. Зи номерыр щитхурэ тхущӏрэ еплӏанэ ПМК-м илъэс фӏэкӏа щымылэжьауэ, ухуэныгъэхэр районым и деж къыщызэфӏэзыгъэкӏ ОКС район отделым унафэ хуищӏу трагъэуват. Мэкъумэшым къуажэ гъащӏэм къыщекӏуэкӏ ухуэныгъэхэр зэблихт, абы и нэӏэм щӏэту яухуа унэхэм ящыщщ Албэрдыкъуэ дащӏыхьа быткомбинатыр, Жэгуэтэ щыщыӏэ хуабапӏэ комбинатым щылажьэхэм папщӏэ псэупӏэ унэшхуэхэр, нэгъуэщӏхэри. Лэжьыгъэм дигъакӏуэрт лъэпкъым ӏуэху хуэщӏэн гупсысэхэри. Тӏэкӏуи ар щхьэщытхъугъэ хъуну къыщӏэкӏын Хьэбэз къуажэм и дежкӏэ, ауэ а нетӏэ зэрыжысӏауэ япэ дыдэ. Дэ ди дей хасэ жоуэ щыдиӏэм щыгъуэ Къэбэрдейми Адыгейми ар щыӏэтэкъым. Къэбэрдейм щыӏэр Ашэмэз бжьамийм и къудамэу ахуэдэу арат зэреджэфыр, хасэ псалъэри яхужыӏэтэкъым. Абы лъандэрэ хасэ ӏуэхухэм, лъэпкъ ӏуэхухэм нэхъ дыхэтщ. А псор сэ къызэрысщыхъумкӏэ, гукъыдэжи гуащӏи къызэзытыр сэ сщӏыгъухэра, фэхэра. Щхьэусыгъуэ сыхъуами, аргуэру зэ лъэпкъ ӏуэхум хуэгузавэхэр фызэхуэсащи, ар зэхуэзышэса, ар къызэзгъэпэщахэр Тхьэм фигъэпсэух. Апхуэдэурэ ухуэныгъэм хэтащ минитӏрэ ебланэ илъэсым пенсым кӏуэху. Ауэ Шэрджэс Мухьэмэд сыт щыгъуи иӏэщ псом япэ иригъэщ ӏуэху, лъэпкъым хуэлэжьэныр. Зэрыадыгэ дунейуи аращ и цӏэр къыщӏацӏыхуар, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и фӏыщӏэ тхылъхэри мызэ-мытӏэу къыщӏыхуагъэфэщар. Опыту иӏэри куэдщ. Ар щӏигъэбыдэжу сэ си щхьэкӏэ соцӏыху нэгъуэщӏ къэралым ис ит общественнэ организацэхэм я тхьэмадэхэр къызэречэнджэщхэр. Адыгейм щыщ общественнэ организацэм я тхьэмадэхэр къочэнджэщ. Къэбэрдейм щылажьэ общественнэ организацэм я тхьэмадэхэр къочэнджэщ. Сэ абы и ӏуэхукӏэ жысӏэну сызыхуейр ара. Мухьэмэд хуабжьу и акъылыр жанщ, гукъыдэж иӏэщ. Нобэ къигъэщӏа илъэс бжыгъэм иджыри илъэс бжыгъэ куэд узыншэу Тхьэм хригъалъхьэ и лъэпкъым хуэлажьэу. Зымыцӏыху къуажэм дэскъым. Псом зэрыжысӏауэ, хэти сэбэп хуэхъуну щыта, щытщ. Зы махуэм имыщӏамэ, етӏуанэ махуэм къыбдэӏэпыкъуну, къыбдэлэжьэну. Иджы апхуэдэ и хьэлкӏэ, и щэнкӏэ зэрыщытри, сэ сохъуэхъу нобэ и юбилеймэ, апхуэдэ гъащӏэ дахэ, узыншэу дяпэкӏи Тхьэм кърит. Зэ уадыгэныр сыт и уасэ щӏыжаӏэр аращи, шы жэр утесу лъэпкъым и ӏуэхум ухуэпӏейтеиныр уи лъым хэлъу дунейм ущыжыджэрмэ, щыӏэкъым абы нэхърэ нэхъ насып лъагэ. А насыпырщ Шэрджэс Мухьэмэд ипэкӏэ хуезыджэр. И лъэпкъ и дахэр цӏыхум яхилъхьэу, яригъэджу, ар къыкӏэлъыкӏуэ щӏэблэхэм я пащхьэ ирилъхьэу, ипэкӏэ зыгъэкӏуатэ лӏы ӏущу, дзэзешэр зэрыпашэм хуэдэу кърокӏуэкӏ Шэрджэс Мухьэмэд. Сэ срогушхуэ апхуэдэ нэхъыжь зиӏэу лъэпкъым щапхъэ къытепхыу, бгъэлъагъуэу, дэ ди лъэпкъ закъуэракъым, зэрыадыгэу дунейм тетым къечэнджэщу ахуэдэ лӏы уи лъэпкъым къыхэкӏыныр ар насыпышхуэу собжыр сэ. Жылагъуэ ӏуэхущӏэу зэрыщыт мы илъэс щэ ныкъуэм къриубыдэу Шэрджэс Мухьэмэд езым и нэӏэм щӏэта щӏалэщӏэхэр нобэ къэрал къулыкъущӏэ жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ хъужауэ къэралми лъэпкъми я пащхьэ ӏуэху щащӏэ. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года со скидкой без первого взноса и переплат от Снежки. Черкесск с 17 по 21 декабря. Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. 585 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотой подвес с бриллиантом и изумрудом всего от 4680 рублей. Лучший момент сейчас. 585 золотой. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+. Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года со скидкой без первого взноса и переплат от Снежки. Черкесск с 17 по 21 декабря. Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. Чавыча, семга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 20 по 23 декабря с 9 до 19 часов. В Доме предпринимателя Черкесск, улица Горького, 8. Алеша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьям мобилизованных и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно ну очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов, грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргыланы тартып божар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ноғай районында яңы социалдык маанилиги болгон меканнардын курулушу башталанат. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агазааҭрақәа рыҵа ибзиахара аҟазла, егьи амҩақәа рҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Вакӏуэ-Жылэ къуажэ къыщыхъуа цӏыху цӏэрыӏуэхэм къуажэдэсхэр зэрыгушхуэ и хэкуэгъухэм ящыщт мазэ блэкӏам къыщыхъуа махуэр зыгъэлъэпӏэну щыта Джэдыгущӏэ Ильяс и къуэ Аслъэн. Вакӏуэ-Жылэр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэс щитӏ зэрырикъуам и къэухьым къриубыдэу еджапӏэм щекӏуэкӏащ тхыдэ дерс. Абдеж щыжаӏам хэдэӏуащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Хьэкумыщӏэу лӏэщӏыгъуэ плӏанэкӏэ Ставрополь крайм щылэжьа юрист цӏэрыӏуэт Джэдыгущӏэ Аслъэн. Нобэ абы и гугъу дэнэкӏи щащӏ псалъэ къызэрымыкӏуэхэмкӏэ. Аслъэн адэ-анэ хъарзынэ иӏа. Абы и адэр ухуакӏуэу лажьэу щыта. Российская Федерацием и ухуакӏуэ лъапӏэ цӏэ къыфӏащӏауэ щыта. Ар цӏыхум фӏыуэ ялъагъуу, нэхъыжьым пщӏэ яхуищӏу, хыхьэкӏэ-хэкӏыкӏэ алэмэтхэр иӏэу щыта. Абы щхьэкӏэ самородок жаӏэу щыта. Илъэсищэм зэ къытохъуэ апхуэдэлӏ жаӏэт, апхуэдэу цӏыхуфӏти. Абы и адэ-анэр мы жылэм дэсти къакӏуэмэ, и адэ-анэм дей дэмыхьэкӏыщӏэ къуажэм и кӏыхьагъкӏэ ирикӏуэт. Хэт унэ иухуэу пӏэрэ, хэт сыткӏэ сщхьэпэн, хэт сыткӏэ сыдэӏэпыкъун жоуэ, апхуэдэу цӏыхум зэращхьэпэным пылъу дунейм тета. Ар дапщэ цӏыхум емыкӏуэлӏами, зым зы цӏыху иущхьэкӏуакъым. Апхуэдэу хьэтырыфӏу, цӏыхуфӏу дунейм тета. Апхуэдэ адэ-анэфӏ зыщхьэщыта Джэдыгущӏэ Аслъэн щыщӏалэщӏэми гурыӏуэгъуэт зыгуэр къызэрыхэкӏынур, фӏыуэ еджэрти. Нобэ фэеплъ зэӏущӏэ Джэдыгущӏэ Аслъэн и цӏэкӏэ дызэхуэзащ. Къедгъэблэгъащ и къуэш Джэдыгущӏэ Мурат. Аслъэн Джэдыгущӏэр мы къуажэм къыщыхъуа, еджапӏэ Свердловск еджа юридическэ институтыр къиуха абы. Невинномысск де следователу лэжьэн щӏидза. Абы ирагъэкӏи Ставрополь старший следователь прокуратуру лэжьа. Иужькӏэ Кочубеевск районым судьяуэ къакӏуэри, псэуху абы лэжьа. Цӏыхум я гум гуапэу къина. Цӏыху ӏэфӏу щыта, цӏыху гуапэу щыта езыр. Мы дунейм зызыхуигъэзам хэт сыткӏэ елъэӏуами, зэримыгъэзахуэу и кӏыб зэи парэми къахуигъэзакъым. И гупэкӏэ плъэуэ щыта ныбжьэгъур и куэдт. И ӏэнатӏэ закъуэракъым ныбжьэгъу зэриӏар абы, мыдкӏэ гъащӏэмкӏи иӏа. Зыхэт зэпсэлъэныгъэр ныбжьыщӏэхэм зэрафӏэгъэщӏэгъуэныр плъагъуу кърекӏуэкӏащ дерсыр, нэхъыжьхэм къыжраӏар зэрызыхаубыдэным зэрыпылъынумкӏи къагъэгугъащ. Сыт дызыхуэныкъуэр юридическэм тыншу дыкӏыхьэн щхьэкӏэ? Юридическэм и закъуэкъым, си кӏалэ. Дэтхэнэ вуз укӏэмыхьэми уеджэн хуей. Егъэджакӏуэхэм уадэӏуу, ӏэдэб уиӏэу, мис мыдей мы школ партэм знание къыкӏэпхрэ абдежым дей узэреджэнури. Схэвубыдэ псоми, нобэ хуэдэ махуэу сэ мыдей сыщыт щхьэкӏэ фэри зы махуэ гуэрым дей фыкъэувыну мыбы. Нобэ мыдей партэм фыкӏэрыс, а пщэдей унагъуи фхъуну, гъуэгуи фытехьэну. Цӏыхум дахэ цӏыкӏуу фахэтын хуей, къабзэныгъэр фи гум илъу. Зэи фи кӏыбкӏэ фемыплъэкӏыу фи гупэкӏэ фыплъу, фи гъуэгур нэхуу фызекӏуэн хуей. Сэ абыкӏэ сывохъуэхъур. Тхьэр арэзы къыпхухъу. Тхьэм уи къуэшри уи гум иримыгъэхукӏэ, сабийхэми еджэнхэ зэрыжыпӏам хуэдэу, еджэмэ аткӏи кӏуэфыну, сытыбжэри ӏуахыфыну, псори къадэхъуну. Нэхъапэ дыдэр уеджэн хуейщ, удэӏуэн хуейщ. Псоми нэхъыжьхэм жаӏэм федэӏумэ, Фи гъуэгухэр псори нэху хъуну, фи гум илъыр зэрыщыту къывдэхъуну. Дэ нобэ хуабжьу тфӏэгъэщӏэгъуэну дыдэӏуа, дэри дыхуейщ ахуэдэ цӏыхушхуэ тхъуну, ахуэдэ щӏэныгъэ дыщӏыфыну. Дэри дыхуейщ Аслъэн хуэдэу деджэну, ӏэщӏагъэ дгъуэтыну, цӏыхухэм сэбэп дахуэхъуу. Уэ сыту уеджэну ухуей, Морец? Полицейскэу седжэну сыхуейщ. Къэпсалъэхэм зэрыжаӏащи, щӏэныгъэ гъуэзэджэ зэрызыӏэригъэхьэрэ Ставрополь крайм и прокуратурэм и щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм Джэдыгущӏэ Аслъэн щӏыхь пылъу, пщӏэ къыхуащӏу и къулыкъур щрихьэкӏащ. Илъэс тӏощӏым ситу си первэ лэжьыгъэр здыщӏэздзар Аслан Илясович дей. Лэжьыгъэкӏи, гъэсэныгъэкӏи наставник хуэдэу сиӏащи, сызгъэсауэ куэдым сыхуигъэсащи. Алыхьым ахуэдэ цӏыху куэд тхуищӏ и лэжьыгъэмрэ и цӏыхугъэмрэ зэтехуэу ахуэдэ мащӏэ диӏэри. Алыхьым цӏыху куэд тхуищӏ ахуэдэхэр. Сэ сыхуэарэзы, псори дыхуэарэзыщи. Адыгэ куэдым абы пщӏэ хуащӏу дунейм тетащи, адыгэ къудейкъым псоми лъэпкъыу хъуам. Абым хуэдэ Алыхьым псоми къыдит. Аращ атӏэ цӏэ лъапӏэ къызэралэжьыр, ущыцӏыкӏум унагъуэм ущыжыӏэдаӏуэмэ, ущыныбжьыщӏэм и деж щӏэныгъэ куу зэбгъэгъуэтмэ, унэм зыщыбгъасэу хасэм уахыхьа нэужь, узыхэтым пщӏэ яхуэпщӏу, уи напэр къабзэу улажьэмэ, уи цӏэм къуажэми жылэми пщӏэшхуэ щиӏэу дуней гъащӏэри епхьэкӏынущ, Дунейр пхъуэжа нэужьи, цӏыхум я гум укъинэнущ дахэкӏэ. Къардэн Заремэ, Мэлыхъуэжь Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и илъэсищэм хуэкӏуэу Черкесск и деж тхьэмахуэ кӏуам махуэщӏым тету къызэӏуахащ хэгъуэгум и япэ мэжджыт нэхъыщхьэр. Муслъымэнхэм я гуфӏэгъуэ къэхъыгъэр къыдагъэлъэпӏащ Урысей Федерацэм и Президентым и лӏыкӏуэу Ищхьэрэ федеральнэ хэгъуэгум щыӏэ Чайкэ Юрий, ди республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид, Ищхъэрэ Кавказым и ислъам обществэхэм я унафэщӏхэм, нэгъуэщӏхэми. Къэрэшей-Шэрджэсым и муслъымэн тхыдэм и гуфӏэгъуэ зэхьэзэхуэм хэтащ республикэм и къалэу району хъуам къикӏа цӏыхухэр, апхуэдэ къабзэуи гъунэгъу хэгъуэгухэм щыщ хьэщӏэхэри щыӏащ. Къекӏуэлӏа псоми фӏэхъус псалъэкӏэ къызэхуэсахэм захуигъэзащ Ищхъэрэ Кавказым и полномочнэ лӏыкӏуэу щыӏэ Чайкэ Юрий. Мечеть станет одним из самых крупных священных мест. Мэжджытыр Ищхъэрэ Кавказым щыӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ щӏыпӏэхэм ящыщ зы зэрыхъунум шэч хэлъкъым. Мыпхуэдэ ухуэныгъэшхуэр щӏыпӏэ хъукъумэтымрэ цӏыхубэмрэ я зэдэлэжьыныгъэм къыпэкӏуащ. Псэ къабзагъэм и лэжьакӏуэхэм республикэр узэщӏыным хэлъхьэныгъэшхуэ хуащӏ. Темрезов Рэшид и къэпсэлъыныгъэм къыщыжиӏащ мэжджыт нэхъыщхьэр къызэрызэӏуахар республикэм и дежкӏэ махуэщӏ нэхъыфӏхэм зэращыщыр. Абы къызэрыхигъэщамкӏэ, абыкӏэ зэфӏэкӏкъым къызэӏухыныгъэхэр. Къыкӏэлъыкӏуэнущ Черкесск и деж республикэ мыдрисэм и ухуэныгъэр гъэ къакӏуэм зэраублэнур. Къэпсэлъауэ хъуам къыжаӏащ мэжджыт нэхъыщхьэ къызэрызэӏуахар диныр зезыхьэхэм къинэмыщӏуи республикэм щыпсэу дэтхэнэмкӏи зэрыӏуэхугъуэшхуэр. Люди приходят сюда, чтобы перед Всевышним. Цӏыхухэр мыбы куэдым щыгугъыу къокӏуалӏэ. Ахэр Алыхьым йолъэӏу зыхуэныкъуэ, зыщӏэхъуэпс гуэрхэр къыхуищӏэну. Мэжджытыщӏэм Абу Хъэниф ӏимамым и цӏэр фӏащащ. Ар телажьэу щытащ ислъамым и кӏуэрабгъу нэхъыщхьэ Суннэм и хабзэхэм здыхурагъаджэ Хьэнэфий еджапӏэм и унафэщӏу. Мэжджытым и инагъыр метр зэбгъузэнатӏэу миниплӏым щӏегъу. Абы щӏохуэ цӏыху миниблым нэс. Махуэщӏ махуэм пщӏантӏэри къыхагъэхьэмэ, 10 000 нэс цӏыхуу иубыдыфынущ. Мэжджытым и ӏэгъуэблагъэм иӏэщ псы дэлъеитӏ, сабий джэгупӏэ, зыгъэпсэхупӏэ. Ихъуреягъкӏэ машинэ егъэзыпӏэхэр иӏэщ. Мамхэгъ Беллэ, Джанкиозов Мурат, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс бжыгъэ хъуауэ хэгъэгу къэс щокӏуэкӏ еджэныгъэм хуэгъэза урысейпсо олимпиадэхэр. Дерс щхьэхуэхэмкӏэ куейхэм щытекӏуахэр къыщапщытэжагъэхэщ. Ныбжьыщӏэхэм абдеж къыщагъэлъэгъуа ехъулӏэныгъэхэм теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Урысейпсо олимпиадэхэр йокӏуэкӏ еджэныгъэм къызэщӏиубыдэ дерс псомкӏи. Икӏи абы и къалэн нэхъыщхьэщ еджакӏуэ нэхъыфӏ дыдэхэр къыщӏэгъэщыныр, ахэм адэкӏэ гъуэгу ятыныр. Инджылыбзэкӏэ Хьэбэз куейм и деж бжьыпэр щаубыдащ лицейм и еджакӏуэхэу ебгъуанэ классым хэс Щохъужь Маратрэ епщыкӏузанэ классыр къэзыух Хутэ Раситэрэ. Ахэм я егъэджакӏуэхэщ Сидакъ Ритэрэ Къущхьэ Иринэрэ. Дяпэкӏэ еджакӏуэхэм инджылыбзэмкӏэ районым и щӏыхьыр щахъумэнущ хэгъуэгу зэпеуэныгъэм и деж. Хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэнт хэтахэри. Гугъу гугъуу жысӏэфынукъым хэтари, сигу ирихьащ. Тести хэтщ, зэхэлъхьэныгъи хэтщ, уздеджэн хуей хэтщ, уздэдэӏуэн хуей хэтщ. Уэ сыт нэхъыбэу къохъулӏэр? Еджэныра, зэдзэкӏыныра, зэхэлъхьэныра? Псори къыздохъу. Урипсалъэу къыбдохъу инджылыбзэр, ара? Да. Ирефӏакӏуэ адыгэ хэкур жыпӏэфыну? Да. Let it flourish to the Circassian. Мы еджакӏуитӏыр хэтащ инджылыбзэмкӏэ урысейпсо диктантми, абдежи пашэ щыхъуахэщ. Я ехъулӏэныгъэхэр щӏэблэщӏэм ирапх дерсхэм и деж лэжьыгъэ лӏэужьыгъуэ куэд зэрызэпкърахым, ар дыдэхэм щыпэщӏохуэж олимпиадэ зэхьэзэхуэхэм и дежи. Къадэхъунуи хущӏокъухэ икӏи яхуей, хуэмейр мащӏэм щыщщ. Сыту жыпӏэмэ, иджысту мис болъагъу интернет жыпӏэми, телефон жыпӏэми, нэгъуэщӏ жыпӏэми зэрыпсалъэр зэрекӏуэкӏыр зэуэ инджылыбзэщи, яфӏэфӏщ, яцӏыхуну яхуейуэ апхуэдэу щытхэщ ди сабийхэри. Текстхэм идогъэдэӏухэ, тестхэр ядогъэщӏхэ, ямыцӏыхуу яхуэмыщӏыну апхуэдэ мыст хэткъым, задание апхуэдэ задание хэткъым олимпиадэм. Сочинение зэхэлъхьэныр ар хуабжьу сигу ирихьа, темэ къагъэкӏуахэри дыхуэзауэ, десауэ хэт темэхэр къытхуэзати, хуабжьу сигу ирихьа абыкӏэ тхыныр. Псалъэ куэд иригъэкӏун хуейт, ауэ иризгъэкӏуфати, сыгуфӏа. Япэм сыщыкӏуам къытхуэза заданиехэр абы ипэкӏи тлъэгъуахэу щытахэти, къызэмыхьэлъэкӏыу къэсщӏахэ. Сыт езыр цӏыхум бзэ куэд ицӏыхумэ фӏыуэ щӏалъытэр? Уэри апхуэдэу плъытэрэ? Сэри апхуэдэу солъытэ, сыту жыпӏэмэ, гъащӏэр мыбдеж щыткъым, сыт щыгъуи зыгуэрхэм ехъуэж, сыт щыгъуи зыгуэрхэр къыхохьэ. Икӏи ди къэрал закъуэракъым щыӏэри, адрейхэм укӏуэну, адрей щыӏэхэри плъагъуну, адрей я бзэхэр пцӏыхуну, ар сэ щхьэкӏэ хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэн. Укъытхутепсэлъыхьыфыну уи къуажэм и дахагъэм инджылыбзэкӏэ? My aul Альбердуковский is very beautiful place. In first, I want to say that my place where I born, I'm born, I was born. Сабий къэс езым къыхех олимпиадэм зэрыхэтыну дерсыр. Ар ирепх зэригъэгъуэтыну ӏэщӏагъэм, зэхьэзэхуэм и финалыр къэзыхьахэм лъэкӏыныгъэ яӏэщ ЕГЭ-р имыту ищхьэ еджапӏэм щӏэтӏысхьэну. Ар баллищэм поув. Ещэр Муминат, Бердиехэ Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Дыгъэгъазэм и пщыкӏуплӏым Санкт-Петербург къалэм щызэхэтащ греплинг бэнэкӏэмкӏэ дунейпсо чемпионат. Ди хэгъуэгум щыщу абы хэта спортсмен ныбжьыщӏэхэм ехъулӏэныгъэфӏхэр къыщахьащ. Апхуэдэу минитӏрэ блы гъэм къэхъуа хьэбэздэс Фызыкӏэ Давлет бэнэгъуищым пхыкӏри япэ увыпӏэр къилъэщащ, езым и хьэлъагъым къриубыдэхэм я деж. Финал зэӏущӏэм хы тӏууэ и пэщӏэщӏэгъум пашэныгъэр къыфӏихьащ. Къинэмыщӏауэ, минитӏрэ пщыкӏуз гъэм къэхъуауэ Жьакуэ щыщ Гусхэ Рамиль а зэныкъуэкъуныгъэ лъэрыхьым и деж етӏуанэ увыпӏэр къыщихьащ. Спортсменхэр зыгъасэр Кӏэмрыгу Рустамщ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ, фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, жьыр ищхъэрэкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Уэс мащӏэ къесынущ. Махуэм градусиплӏкӏэ щӏыӏэнущ, жэщым градусих щӏыӏэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусиплӏкӏэ щӏыӏэнущ, жэщым градусих щӏыӏэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусищкӏэ щӏыӏэнущ, жэщым градуситху щӏыӏэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градуситӏкӏэ щӏыӏэнущ, жэщым градусиплӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+.